aqnui tiqdeuq-aq zaq ma. Uqduq tanqma aqyuif nyir-or, nymrshawq ghaq yawqha navluf naeq-aer tanqdzoer lar nae, aryamq naqliq 30 naqtiq jeq-ir nga aqyuif nyir-a lawr. Tanqdzoer lar ma-aer lawr. Aryuif nar khawfni nymrshawq nar aqli jawqmaeq lar mae laer maqcaev davlar ni daqov jurjur jawr-eu. Daqov jurjur jawr nar khawfni irkanr-anr pav jawr-eu deuq iqnan beu aqdui aqkaq dawq maqdov nya-aer or yuif-eu laer-euq, Facebook-anr pav maqdov ngaq or yuif-aer nga laer coeqdav ghae laf aqli maqjawr nga. Aqli maqjawr-eu ngar aqli naeq-aer maqya ngaeqcawq-a-aer lawr. Jawrsar maqdov mir maqlar-euq maqsiq, danrtav le-euq maqghof le-euq maqsiq. Aqli aqmyanmyan nar aqho laer lor lor-aer laer aer law-a aer lawq. Teumirnae nymrshawq aqduq nar aqli tiqjeq maqaer mir iqnan nar wa aqkaq beu-aer lawq aqyuif nyir, วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ nar aryuif davlar-eu beu. Aqli ngaer-euq maqsiq laer noeq-eu aqyuif nyir-a. Iqnan วันจันทร์ laer noeq-euq maqsiq nymr ngaer nya ler or hoq laer par caev davlaf baw ma-aer lawq aqyuif nyir-or. Aqjeq jov janr-euq nga laer nymr aqli tanqdzoer nae ngaeqcawq nae-euq aer gaq taef-aer lawq. Ngaq jir uqshoe nae nymrshawq banae oe jawr-eu ma aqyuif nyir-a. Naqli siq laf maqbyan lar mirnae-euq oekeuv jawr-eu ma. Yawnaf mawr oedov-euq nymrshawq ghae lawr aqyuif nyir-or. Aerkhawfni วันอังคาร ngae nan nar, วันอังคาร hawr-eu วันพฤหัส nar aqli juq lar dav-eu mir-aer, nymr aqli lar dav dzeur gaq lar dav ma or-e laer-euq noeq noeq jawr-aq. Aqyuif nyir aqdui aqkaq yaqdeuq ngar muiqtuq haw ngae-aq, aqdui aqkaq dawq maqdov ngar le or yuif Facebook-awr pav-aer nga laer caev davlaf nae haw ngae aqli maqjawr nga-aer lawq. Teumirnae ngaq naeq-aer tiq haeq khawf tiq haeq taqkawv lof tanqdzoer ma-aer lawq aqyuif nyir-a. Nymrshawq ghaqduq teugar aqyuif nyir-anr ghae-euq iqnan ghae arnan aqjeq keuvlar-euq maqsiq mae aqyuif nyir-a. Ngaq-anr jir maqpar aernaeq nya beu pardmq mae maqnymr davlaf aqyuif nyir-or. Aqli ngaeq ngaejawr-aq ngar pardmq baf nae maqdavlar aqyuif nyir-a. Teumirnae arnan maqaer naeq ngaejawr khawfni tiqjeq maqngeur-a lawq aqyuif nyir-a. Arnan maqaer naeq ngaejawr khawf tiqjeq maqngeur-a. Teu nar khawfni teu kharnov cif aernaeq ma taef-a. Kharnov cif ngaq naeq-aer tanqdzoer lar ma aqyuif nyir-a. Yawqghaq navluf jawrsar dovdov jawr-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-or. Mirnan nar khawfni วันแม่แห่งชาติ lawr aqyuif nyir-or. วันแม่แห่งชาติ teu yawmyaq ghaq yawqha aqma naeq-aer jaqkuir dawrkuir yawqha aqma naeq-aer-euq laqkhaq caer caer yajawr cif-eu dur-aer lawq. Mirnan nar lawr aqyuif nyir-or. Nar taef tiqdeuq ghaq nar nar ngaqma jawrsar maqdov laer, tiqdeuq ghaq nar nar yawqha mawrdo ghaq jawrsar maqdov mir ngaqma jawrgar maqya jawrjoer-aq ler laer lawr aqyuif nyir-or. Nar teu tiqdeuq ghaq nar nar khawfni naqgaq ngaeqcawq ma laer lawr. Naqgaq ngaeqcawq-eu garkawv aer lef nar lawr aqyuif nyir-or. Arhu nar yawqha-euq aqma-anr yawqha-euq aqda-anr aqda daefle arnan aqda-awr saqgaq nya le laer ngaeqcawq-eu khawfni taef. Naqgaq ngaeqcawq-eu khawf maqjav, cawqmaf yabof-eu beu aqyuif nyir. Nar, aqdui aqkaq yaq danrtav jawr-eu deuq-aer arhu maqdir arhu nar, yawqha aqda or yawqha aqma or-e laer tov lof noeq maqngeur nar, iqnymr lof-euq yaq sanqbof jawr-ir aqcawq วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ laer-euq tov lof-aer aer keuvlar. Aqda-anr sanqbof purlaf kawv bof nae arbar purlaf laer janrjanr-eu saqgaq mir-a de or da laer lawr. Aqma ghaq nar khawfni saqgaq mir-a de or ma laer aer-euq khoerlof-aer tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq ngaeqcawq jawr-eu aryamq ngar nae nymr nar lawr. Teumirnae arhu nar taef khoerlof par javlar-euq khawfni lawr, iqnymr lof teunav nar maqawf lar-euq mir-aer, iqnymr nar muiqtuq yawf navbaf luf beu aqyuif nyir taef aqsurghaq mar-or laer jawrsar dov mir-a laq. Aqjeq mr jawr-ir nawr laer, aqjeq nae jaqkuir-aer mar-or laer taef yawqha tiq ghaq tiqgar yajawr nar lawr aqyuif nyir-or. Nar teu taesar khawf ngaeq-anr taq-aer bi gaq laq lawr, muiqtuq laf aqyuif nyir-or. Maqpyawq mawrlar mawrlar khawfni taef ngaeqcawq laer ghae-euq tiqgar jawrgar dur beu aqyuif nyir. Arnar heugar dzeur ghae lef-euq heu nar khawfni, naqgaq ngaeq-eu jir arhu ngaq ha gar myawq mr-eu yawmyanr mr khawf laf-euq khawfni naqgaq-aer maqanr aqyuif nyir. Aqsurghaq ngaeqlaf-euq khawfni arlor naqgaq ngaeqlaf nga jir laer pov pov pov-euq yacaev gaq-ir nae gawr ya loflar-eu beu. Loflar nar ngaeqcawq ngaeqcawq-eu pyur khawf mya jir. Nar tiq-aer jawrjawr nar aqcawq yawqha-euq baf paqca co aqnymr janrdov taq-euq lof laer gui kanr soeq-anr ghae nar khawfni, aryamq aryamq nae-euq cawcaer cawcaer-euq khoer ngaeq-eu khoer lawr aqyuif nyir-or. Javlar-euq beu khoer jeq ghae ngaeq-aer nae ur heumyavni-euq yur uiq taq bi jav haw aqyuif nyir-a lawr. Yawqha garmanr jawr-eu deuq naeq-aer ngaeqcawq-eu lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae arhu hawr aqnymr heu-aq maqtiqkawv aqyuif nyir-a. Arhu nar khawfni yawqha aqma aqda nae ghawqshaq gaq mya de da-awr de ma-awr de, aqkar nov lav joer ma de laer ngaeqcawq khawf muiq aqjox janr joer khawf muiqdmq ngae ngaeqcawq-eu khawf yawqshaq lawr. Nar iqnymr nar muiqtuq yawqghaq navluf bafluf mir-aer yawqghaq navluf laqkhaq caer caer ngaeqcawq-eu yawqha aqma aqda naeq-aer jawrgar dur nga taef nymr nar lawr. Teumirnae yawqghaq navluf ya ngaeqcawq-awr nae, teu laqkhaq caer caer yajawr cif luf-eu dur-aer lawr. Ngaq-euq aqduq ler laer ngeur nar lawr, nyiq-euq ngaqma nar mirnan nan nae jawrshar maqdov-eu saq nar วันศุกร์ ngae nan naeq-euq ngar, heugar myawq mr ghaq nar sheuqlaf-ir-awr nae irkanr sheuq nae bijawr ler-awr nae yawmuir paq-aer-euq bi yuf khav dae, yawmuir paq-aer bidzaq kuir bidawr kuir, hawq arcuiv-aer naeq-aer nae bidzaq, arsiq arluv bidzaq lawr. Aqjeq dzaq kuir nya nga laer bidzaq, aqjeq mirnae laer ngeur nar, arkhof 90 dzaeq-ir nar lawr, ngaqma 91 byanlar beu yuif nyi 90 dzaeq-ir. Hawr-eu tiqdeuq-aq nar 60 70 nae ghae aer-awq tsawrmawq mawq-ir nar yawqha mawrdo ghaq maqanr nar laejae maqanr-euq mir-aer jawrshar cuircuir maqdov khawf gaq awv taq beu yuif nyi lawr. Teumirnae bidzaq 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 hawq yawf byawr yawf bidzaq bidzaq ircuf irlanr lanr-euq bidawr irlanr lanr lanr lawr nar cawqcuif teu cafcaf-euq uqduq kawf-eu bidawr lawq laer ghae ngar khoerlof-euq aqyawf-anr tov lof-euq lawr, yuif nyi tiqgar maqir ni-euq วันเสาร์ อาทิตย์ ghae tov lof-eu. Arnar mirnan uqshawq shawq lar nar, aqyawf aqbur aqnyir ghaq jawrgar ir-eu jeq ghanr hawq dzaq daef-awr jeq lawr, uqtur tur dovle nar ngaqma kawrkawr ma-eu nymq-ir janr bidzaq-awr nae-euq, khoergawr nae nar khawfni yarngae le-awr nae, dzaqdzaq dawrdawr arbif purlaf tov lof ghae saqlaq ler-awr, arbif arnyov tov ghae saqlaq ler nae-euq tae, gawr nae nar, arhmr arhmr jalar purlaf ghae par leuq arsiq par daef dovlar par jav arsiq mirnan nar lawr, aqcawq heqlom laer kur heqlom maqdzaq jer aqyawf nar lawr. Teumirnae dzaqdzaq dawrdawr dawqtawv pi-awr nae ngaqma par sheuqnaeq ir ma-aer lawr. Aqnyir deuq ghae yawqha ma arnan mir aqma naeq par jawr mawf-eu beu-aer lawr. Nargawr nae nar ngar jir-euq teu nar khawfni ngaq-euq yaq khawf tiq ghaq maqjawr laf iqnymr-aq ngaq naeq-aer lawr. Ngar yaq da hawr ngar taef jer lar taq nae lawr. Teumirnae-euq yaq-iq tiq ghaq tiqgar jawr lawr, sanqbof jawr-ir mir-aer lawr, yuif nyi-awq teumirnae Huirbaq aqcawq dawv-ir tif saqkaiv-awr laer kur gar dawqdae gha-ir yuif nyi-a mirnan nar lawr. Teu nar mirnan nan วันที่ 10 ngae nan hawr-eu, วันที่ 10 nar khawfni วันเสาร์ ngae nan hawr panq siq de yuif nyi-awr de. Teugar จังหวัดลำพูน-anr saqkaiv-awr dawv-ir tif teugar nar lawr, วันที่ 10 ngae nan hawr panq nae, bi gha laf-eu mirnan วันแม่แห่งชาติ par ngeur-eu mir-aer ir-euq yuif nyi-a lor. Tsawrhaq yamyaq laer heugar ir maqkeuv lar mirnae-euq arcuir yawmanr de lof-aer naqtaq-anr nae yuif nyi-awr laer-euq uqdmr dzae lar gar dawq lawr aqcawq heugar teu lof uqdmr dzae lar-eu heugar ir-eu lor. Tsawrhaq yamyaq laer mae yuif nyi-a nar dawv-ir tif heugar ghae tsawrhaq yaq duir myaq uqyaer khawf paer yaer laf arcuiv heugar le-euq khoernar khawfni yawqha baf yeur yeur ya le nga de yuif nyi-awr de. Mirnan nar lof yawcaev yawcaev-eu kawr tae ghae taq-euq tsawrhaq yawmyaq yuif nyi-a nar teu baf tiq ghaq 50 baf nga yuif nyi-a nargawr le nar khawfni saqnawv nawq-eu ghae aqcawq laeqhmq taq nga-aer khawfni mirnan nar uqyaer yaer mir-aer maqsiq tsawrhaq arjeq myaq dzeur mir maqsiq yuif nyi-awr. Saqnawv nawq par-eu laer ghae maqaer naeqlaf mirnan aqduq nar lawr yuif nyi-awq. Aqyawfmaf saqnawv laeqhmq taq gar nae khoerlof le-awr nae nawqbanq heugar banq ir-euq khoerghae-euq aqciq uqle nae-euq uqle keuv nar yawmuir par yeuq dzer nawqbanq khoerghae yur ghoflar nae-euq saqnawv nawqbanq maqanr ni khoer nawq-awr nae ghoflar ma yuif nyi-a. Teumirnae teu yawdzer nar uqmanr ni maqjanr dzer taq nga-aer khawf yawqgor janrgor taq-ar nae-euq hawhaw haw nya nga taef จังหวัดลำพูน-euq lafkhoer lawr yuif nyi-awr yawduir ma-euq ghaq byawq nga taef mirnan aqcawq nar teu aqcawq gardzaq mrdzaq-eu deuq ghae ghaq naqnaq nae mir-aer yawqha-euq miqyaq yawqha-euq yaq yawqha ma da sheuqsheuq lar-eu lawr tiqdeuq-aq nar heugar maqcan peuq ni aqcawq nae-euq teu hawjeq lawr maqga paf-ir par gar hawr yeur purlaf laer-euq aqdui aqkaq nav yaf keuq keuq taq laer nga nae yuif nyi tov lof gar can da da can khawf jawr mae yuif nyi-a lawr. Aerkhawfni irsanq ni-euq maqcan peuq nya le laer irsanq ni guvguv saq maqya mawr-aer lawr yuif nyi-a mirnan ghaqduq nar lawr. Teumirnae yawmyaq ghaq yawqha aqma aqda naeq-aer jaqbyawq dawrbyawq nae laqkhaq caer caer jawr cif-eu dur-aer lawr guiqlanq heule mar de. Yuif nyi aqdui aqkaq yaq deuq naqgaq-awr pav khoerlof bof-anr lef-eu de yuif nyi-awr de. Teu nymrshawq ghaqduq nar uqshoe ngar aernaeq-eu lof-aer วันอังคาร hawr-eu วันพฤหัส nar aqli aryo lardav mae laer noeq-awr nae, lardav khawf maqmawr-eu beu nganyaf tiq ghaq tirghaq maqmawr yuif nyi-a gar lar ngae tanqjoe maqngeur nar irkanr tiq ghaq tiqgar jav-eu mir-aer lawr. Teumirnae nymrshawq ghaqduq aqli aryo ngaeq gar nymr lardav nae hawr-euq ngaeqlar ma or-e laer noeqnoeq jawr-aq or aqdui aqkaq dawq maqdov nya le or yuif laer-euq heugar yawmyaq ghaq bof-anr lef-a le gui ka-anr lawr. Teumirnae caevdaf laf nae haw ngae aqli maqjawr nga le. Aqjeq ni mirnae maqjawr-eu nga laer ngeur nar ngar jir maqya ngaeqcawq mir-aer, iqnan วันจันทร์ laer noeq nae ngaer-euq maqsiq aryuif ngae maqsiq laer lawr. Tov noeq nar khawfni aqyawf lardav-eu beu-aer lawr. Aerkhawfni tov maqnoeq ngae jawr khawfni teu aqjeq mirnae laer ngar jir aqkar nawq ghae nae ngeur nar maqya siqnya lof-aer lawr. Yuif nyi-a myaqmyaq tiqpav ni nar khawfni heugar tsawrhaq yaq maqya tanqpuq ngae lor laer aqjeq jeq taeqlar ngae lor laer pan-eu laer janr taq maqde. Nymr de aqcawq รายการสามเรา laer nga taeq aerkhawf ni heugar lof-eu heughaq ghae aqsur ghaq-anr tsaqler-euq maqsiq-a iqnan nar lawr. Maqpan naeqlaf nga iqnyir-a pan naeqlaf lawnmr-aq, heugar heu aqcawq miqcmq-eu dawq dovdov maqjav-eu beu aerlawq. Teumirnae uqshoe miqcmq-eu dawq dovdov jav nya jeq maqngeur-a aerlawq. Iqnyir-eu tiqpov-aq navnav khawfni ngaelar nya-eu baw-eu lor hawr aqjeq jeq taeqlar nar khawfni teudeuq pan naeqlaf mae laer aqli ghae tov noeq beu lawr iqnyir-or. Iqnyir aqdui aqkaqyaq deuq-aer tiqpov-aq nav ya ghovshaw geuf mae iqnyir-or. Teumirnae nymrshawq aqduq-aer teu ghaqduq mae iqnyir-a. Nawqyaq deuq nae car-euq tiqtiv parbi narhaq byawq dav nya de iqnyir-or de. Heu tiv ghaqduq nar khawfni arkhof ghae-euq tiqjawr saq tiqjawr-euq duikawr-aq iqnyir-a nymrshawq ghaqduq nar khawfni tsawrmawq ngar laer dur-eq laf laer car-euq tiqtiv jav mae nae aqghoe li haiq nae car-euq lawr iqnyir-or. Uqshoe nar khawfni teu aqnyir saqlaq artan nae car-euq bi narhaq ma aerlawq. Haeq gar nar aqnyir carpov nar khawfni laqkhaq caer lar par-aer aqghoe li haiq nae car-euq lawr. Tsawrmawq ngar laer dur-eq laf ngar tser byanlar khawfni maqmawf-ir yaqle laer car tiqtiv jav mae nae iqnyir tafkawv lof narhaq byawq dav ma iqnyir-a. Nya iqnyir-or de. Haeq pardov lar nga aerlawq. Mawrkawr ghae jeq pyeuf-eu maqsiq nga iqnyir-or. Panrpanr jawrgar nae-euq, panrpanr jawrgar nae maqdov lar-eu beu tae. Haeq gar ngar ngaeq-euq beu gaqlar mya lor iqnyir-or. Dawqcar pan-euq beu taf laer parbi khaq ngaq-aer gar pan ngaeq pan paf nae. Ngar ngaeq-euq gaqlar mya lor iqnyir-or. Gaqlar nar gaqlar mya laer bof-anr le de iqnyir-or de. Gui ka ghae jeq ghae maqsiq-a nymrshawq ghaqduq nar. Nar ngar ngaeq ngae nar pardov lar-eu beu iqnyir tae. Teumirnae dawqcar pan naeq-eu ngar tiqpov par pan haw de iqnyir-or de. Dovlar maqdovlar laer de. Soe gui ka mikhaq-a de iqnyir-or. Gui ka ghae tiq nar mikhaq laer nymrshawq aqjeq jir ghae gar dur nga iqnyir-a. Heugar dawqcar pan ngae maqdov lar nga iqnyir-a. Gar aqjeq janr-euq maqsiq-a aerlawq. Ngar ngaeq gaqlar mya lor iqnyir-or. Ngar ngaeq gaqlar nar, haeq nymr ngar ngaeqdav ghae lef ma de. Dawqcar pan gar tiqhaeq aqghoe li haiq nae car-euq pan naeq laer dur-euq lawr. Haeq gar aqghoe li haiq ghae-euq bof-anr le nae jav nga aerlawq. Iqnyir-or ngar ngaq-euq pawpav ngaq-euq Facebook pawpav kof cae laer ghae maqghae naeq-a siq aerlawq iqnyir-or. Teugar dawqcar pan naeq laer pan-euq ghae dawqcar ghae maqdov lar. Haeq teumirnae Dawqcar maqdov lar mir ngar tiqhaeq ngaeqnaeq, ngar ngaeq gar tiqhaeq laer-euq bi narhaq nae aqkar nov kaq-awq kumr te meuq pawnae dovlar gar laer-euq bi narhaq ma de. Aqyuif aqnyir-or de, dawqcar maqpan nya nar-aq khawfni tiqjeq maqngeur-a lawq. Nymr sawq ghaqduq-aer ngar jir khof cae laer ghae naeq ma aqyuif aqnyir-a. Gar aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq deuq-anr jagaq naeq-eu garkawv-aer yawmyaq khawf jav mae aqyuif aqnyir-a. Iqnymr aqyuif aqnyir-anr jagaq naeq-eu ardanq bae-eu kawv nar lawr aqyuif aqnyir-or. Teu uqshoe ngar lo ngawr nae-euq kaq-anr narhaq narhaq oe-euq heu nar khawfni aqcawq call center laer nga aqyuif aqnyir-a. Call center laer aer-eu teu nar khawfni yawqha-anr jaqmyawf myawf lar-eu tsawrhaq heudeuq lawr aqyuif aqnyir-or. Yawqha-anr jaqmyawf myawf lar-eu heudeuq nar khawfni yawmyaq jawr-eu baqda bar nae, iqnymr aqcawq lartaqbaq-euq tsawrhaq nar khawfni teu lartaqbaq-euq tsawrhaq nar khawfni lawr aqyuif aqnyir-or aer, teugar call center jaqmyawf myawf myawf yawqha lavdzaq-eu deuq-anr yawkhav khav hawluiv daf-eu jeq, kawq bi anr-eu garkawv, yurbanq-eu garkawv ngaeqcawq daf-eu jeq aqyuif aqnyir-a lawr. Nargawr nae nar khawfni teugar nyaef ya laf-eu deuq lawr, pyur ghae nyaef ya laf-eu deuq ghae garkawv muir par lavca lavca-euq bifkhof nya, bifkhof pawpav irsanq ni jirjir ni maqbifkhof jir nga laer-a lawr aqyuif aqnyir-or. Teugar bimyawf dzaq-eu ghaqduq teu ghae-euq bifkhof naeq-eu ghaqduq ghae cantae daf-eu jeq de aqyuif aqnyir-or de. Aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq ghae heukawv ghaqduq arnav aqsurghaq tov janr nga laer nyaef ya nar khawfni armoq darshir-eu paw janrnaeq-eu jeq, yawkhav khav janrnaeq-eu jeq, nymq-mr ngaq khof-eu lafkhoer hawluiv dav ma jeq aqyuif aqnyir-a. Nymrshawq ghaqduq nar khawfni lafkhoer paer-anr taef-aer-euq dmr naeq lar nae, heukawr nar arma aer uqshoe hawr-eu caevdav laf ngae hawr gheu dmq-eu siq aqyuif aqnyir-a. Teumirnae paer-anr ghae tiqpov-a nar, paer tawf daf-or khawf tawf-ir laftav khawf tawf-ir laer yamawr mae aqyuif aqnyir-or de. Aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq tiqdeuq-aq nar pi tsawrmawq bawr tsawrmawq mawf-ir nar ghae ngar dzaeq. Teumirnae nymrshawq ghaqduq nar khawfni paer-anr ghae laf-or tiqgar laftav tiqgar laer jav-eu jeq mir-a aer lawq aqyuif aqnyir-or. Nymrshawq ghaqduq nar khawfni aryamq arlawr keuvlar-euq lof-aer maqya narhaq-eu khawf muiq arnav gar ngaeq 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 paf nae haeq nymr mawrkawr pav pan-eu teu ghae aqgar tiqgar car-ir-euq maqsiq nga aqyuif aqnyir-a. Maqdov lar dawqcar pan-euq aqyuif aqnyir-or. Teumirnae ngar parya ngaeqganr ghae nga aer lawq, ngaeqganr ghae-euq lof garkawv jagaq naeq ma aqyuif aqnyir-a. Iqnymr nar aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq deuq teugar narkila khoerbav Faraqseq paw aqyuif aqnyir-or, Olympic teugar teu kila nir ghaq ir-euq lawr. Khoerjeq ya-euq lif-anr tawr daev ya-euq khawf muiq, lif-anr tawr ya-euq khawf muiq, of lar gar laqkhaq caer duidui-eu aryamq nga de. Nymrshawq ghaqduq-aer lif-anr yov jagaq naeq dur laer kila mawrpav nar khoerdui laqkhaq caer caer jagaq-aer lawq lawr aqyuif aqnyir-or. Teumirnae jagaq naeq-eu dur laer durdur yawmuir par-euq laer laer ir laer nga lawr aqyuif aqnyir-or. Jagaq jamawr naeq-eu laer-eu duqyawr ni ghae khoertaf maqhaer laf aqyuif aqnyir-a. Lif-anr yov nae jagaq naeq-eu jeq mae laer nuima lafkhoer noeq noeq jawr ma. Lif-anr yov kila-anr moq-eu tanq-eu khawf moq-ir haw-ir ler laer ja yagaq mae taef jawr navluf lawr. Teumirnae arjeq nymrshawq iqnan ghae-euq teugar taekwondo laer aer-eu teu ghae-euq ya-awr nae, of lar maqjeq taef teu ghae lawr. Aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq deuq ghae laqkhaq caer caw mae lawq aqyuif aqnyir-or. Arnar aqyuif aqnyir aqdui Aqkaqyaq deuq teu heugar lawr aqyuif aqnyir-or, ngar gar aqyuif aqnyir-anr jagaq naeq-eu heu nar, iqnan aqduq nar khawfni yawmyaq gar uqyaer yaer-euq teu ircuf danqbyan ler khawfni yamawr nga de aqyuif aqnyir-or de. Nar teu uqshoe teugar TV dov gar hawmawr-euq lawr aqyuif aqnyir-or, khoerbav จังหวัดนนทบุรี nga de aqyuif aqnyir-or de. Yaqyo aqli tiq ghaq heugar naqma teuv duq-anr lawr. Naqma teuv-ir ngaq, naqma teuv-ir nar khawfni nymrshawq aqduq nar dawqcar car gar maqnarhaq ni ngar ngaeq gar narhaq-awr nae aqkar nov kaq-awq dov ngae jawr dawqcar aqjeq mirnae maqdov lar-eu ngar heu laer-euq tiqpov parya cantae dav nga siq aqyuif aqnyir-a. Khoerbav จังหวัดนนทบุรี-anr yaqyo aqli miqcmq taq yaq tsawrhaq nar khawfni gaqja mr dzaq naqma teuv-eu tsawrhaq nga aqyuif aqnyir-a. Nar gawr nae nar lor lor narhan bawpav lorkavbaf laer aer-awq aqyuif aqnyir-or. Lorkavbaf teu naqma teuv le-aq jer nyiq par ngaq yar lawr aqyuif aqnyir-or. Nyiq par ngaq yar naqma yawpoeq deuq pardawv-anr-aq siq jer aqyuif aqnyir-a. Nar dawv-anr ghaq nar poeq maqbif ni-euq caev nga le aqyuif aqnyir. Caev nar, aqyawf ghae-euq naqma teuv teughaq lor caev dav ghae nae-euq khoerghaq ha ir gar ir ngaq aqyuif aqnyir-a lawr. Aqjeq mirnae laer ngeur nar, naqma maqteuv ni tov bi caev nar aqyawf ngeuq leur yasanr pyaq maqbi yurdov mawf nya laer lawr. Caev dav nae-euq lo har canr lo canr tae tae ir nar, aqjox canr tae-awq maqnaq naeqlaf-a jeq aqyuif aqnyir-a. Maqnaq naeqlaf mir-aer aqyawf mawrdo coeqka ghae ngaq lawr, cawqka ghae ngaq-aer cawqka nar mawrdo ghae gar nar ngaq de aqyuif aqnyir-or de. Aqyawf mawrdo cawqka nar daqnoeq caf naeq-awr nae, daqnoeq deuq teugar naqma teuv duq le ngaq nar aqyawf mawrdo ghae hu yar sheuq nae lavsav ir ngaq de aqyuif aqnyir-or de. Naqma purlaf teuv ngae Sardar maqbif-eu tov caev dzeur nya-euq khawfni nymq-mr daqnoq cantae davluf nga aerlawq. Heu tiv ghaqduq ghae yir nyir-awr yir nyir aqdui Aqkaqyaq deuq navmaq purlaf teuv ghaq nar khawfni maqbif ni taq caev lawq yir nyir-or. Arnar jar-ir tiqkawv ghaqduq nar khawfni, heukawv ghaqduq nar khawfni lawr yir nyir-or, yayur li tiq ghaq, yayur li tiq ghaq de arkhof nar khawfni 40 khof dzaeq-ir nga. Tsawrhaq jav ghaq dzaq yaef dawr yaef-aer nae lawr yir nyir-or. Heu nar khawfni aqyawf-euq aqli paershuir geuf-ir-euq dzer, paershuir geuf-ir nae paershuir nymr jawr-eu dzer ghoeq khof khawvlar-euq lawr. Nar paershuir geuf-ir nae paershuir nymr jawr gar naqli tiv saf-anr dzer yir nyir-a lawr, mirnan lawr yir nyir-or, aqyawf li sheuqlaf ler nae lor sheuqjir nae can ngaq yir nyir-a. Nar aqyawf li nar khawfni cawba naeqlaf ler laer tiq ghaq maqkur gaq nya dzer. Nar sheuq nae can nar beu aqyawf aqda nae sheuqlaf ler-awr nae de. Nar jaqnan jaqnan nar khawfni cantae mawr nae gawr nae nar khawfni aqjeq mirnae-euq tov lof-euq aqyawf aqda khoerlof lof-aer laer dawqjawr jawr-eu teu nar khawfni pyur tiq baf maqanr le or li laer aqyawf aqli de, aqyawf aqli paershuir geuf-ir-euq yawzaq yaq-aer ghae-eu ghoeq khof khawvlar-euq taef paershuir geuf-ir gaq-anr sardar bifnaeq laf laer sarle-aq jer aqyawf aqda. Aqyawf nar khawfni yaqmiqyaq yawshuif yur-euq ler or li laer lawq yir nyir-or hae. Aqyawf yaqmiqyaq yawshuif ghaq nae lawr pyur yur dzaq jir maeq ler tiq baf maqanr le ngaq yar baf bifnaeq laf laer sarle ngaq jer. Arnar cantae cantae nar yaqmiqyaq yawshuif yurpar nae pyur yur jir maeq laer aer-eu teu-aq maqngeur nga jer yir nyir-or de. Aerkhawfni aqyawf aqli nae dawqjawr jawr-eu janaeq ma aer lawq. Tsawrhaq jav ghaq dzaq yaef dawr yaef taq nga jer le yir nyir. Teumirnae ngaeq ngae maqghov siqnya nga jer lawr yir nyir-or. Heughae taef aqyawf aqli yawqha-euq yaq-anr par noeqkeuv ngaq siq aer lawq. Yawf aqli paershuir geuf nae jawrgar sheuqlaf-ir-awr nae-euq heughae tsawrhaq jav ghaq arjeq dzaq yaef taq-euq mir-aer khoer binyaef nga de yir nyir-or de. Heughae yir nyir aqdui Aqkaqyaq lawr. Arnar jar-ir tiqtiv ghaqduq de yir nyir-or de. Tsawrhaqzaq heu-aq iqnymr nar maquq maqbaf pyeuf-ir nar lawr yir nyir-awr jov khawf janr yamawr nga aer lawq. Irbaq cavghaq buli lam jer. Aqbur tiq bur arkhof 77 khof khawvlar-euq arbef sar-ir ngaq yir nyir. Arbef sar-ir nar aqli tiq li aqyawf arbef sar-ir paw par ir-awr nae arbef sarle-euq jeq nga laer par dur nga nae ganqcaer baf nae arbef-ir ya cawv-ir nga nae yir nyir ganqcaer tiqpov sar ngaq sharluf laer nae-euq aqli ghaq nae ganqcaer sar ngaq-ir ngaq lawr. Aqbur ghaq-anr sar ngaq-ir nar aqbur ghaq-aer bafnaeq maqjer bafnaeq nar ganqcaer khoer nae aqyawf uqduq khov myaf ngaq yir nyir. Khov myaf nae-euq teu cae yuf laer par ghae ngaq heu-aq safdawq yawrdawq maqngeur-a de. Heu nar khawfni aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq gar ir khawfni yanr de laer jagaq naeq-aer yir nyir-a. Teumirnae heughae-euq diq myaf-awr nae hoya sheuq ha-ir-awr nae oergawr nae nar khawfni aqli heuli ghae binyaef ya ngaq-ar de yir nyir-or de. Yir nyir aqdui Aqkaqyaq deuq aqkar nmr cif garkawv yawmyaq jagaq naeq ma yir nyir-or. Nymr nar khawfni kmrte meuq pawnae dovlar-euq ka-awq. Taqkawv lof-aer narhaq dav ma yir nyir-a. Taeq ghoeq laf byanlar shaw nga cawcawr jeuq-eu dawq dov keuvlar nga yir nyir-or. Ghawq-ir ma nymr sawq ghaq duq nar aqkar nmr cif tanqjoer ma yir nyir-or. รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับไอวรินทร์ อนันทเมธค่ะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุระเบิดไปป์บอมบ์ที่ด่านตรวจบาตู อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่างมีสุขภาพกายดีกับมีสุขภาพจิตที่ดี คุณเลือกอะไรคะ เลือกยากใช่ไหม เพราะความเป็นอยู่ที่ดีคือความสมดุลใน 8 มิติ ทางกาย ทางจิต ทางสังคม อารมณ์ สติปัญญา อาชีพการงาน สภาพการเงิน และสภาพแวดล้อมที่เกื้อกูลกัน แม้ว่าเราอาจจะยังไม่สามารถทำได้ครบถ้วนในคราวเดียว หนทางการสร้างสุขเริ่มที่ตัวเอง และสร้างสังคมแห่งการมีสุขภาวะที่ดีตลอดศตวรรษที่ 21 นี้ ไปด้วยกันนะคะ คือถ้าเราไปบริจาคเลือดมันจะดูเท่ และถือเป็นการทำบุญด้วยไหมอะ ถือเป็นบุญใหญ่เลยล่ะ คิดดูนะ คนเราสละได้แม้แต่เลือดของตัวเอง เพื่อนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วย แบบนี้จะรอช้าทำไม รีบไปบริจาคกันเร็ว ช้าก่อน คือร่างกายต้องพร้อม นอนหลับให้เพียงพอก่อนไหมล่ะ ได้เลย งั้นเจอกันที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยนะ บริจาคโลหิต มั่นใจ ปลอดภัย สูงวัยแต่ไฟยังเหลือ ทางเลือกชีวิตหลังเกษียณ ภาครัฐให้สิทธิ์ในการฝึกอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพทั่วประเทศ